Buay. Buay Cuɔl Dɛŋ malɛ. Tɛdi. Nɛ da̱ŋ 14 mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nyɛ lat wäl. Malɛ. Mal mi gɔaa dear sis. Malɛ. Katot. Malɛ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t, welcome. Bia rɛy kɛ mal thilɛ ŋa dit. Division 20 malɛ. Thilɛ nɛr yɛn diaal. Ai, ai, ai. Lɛy mi di̱i̱t yien. Malɛ dear. Cɛ nɛn tin kä tin kä front line, dear brother. Wow, I'm so proud of you. Ci nɛn la wee ci fulfill. Cin wur wut. Wä malɛ ji̱ gaŋ. Ya jɛn gaa nun dɛn amɔ. Ni diaal kɔn thiak rɔŋ kɛ bi front line. Ca bi kulɔ wee kɛ i kɔn Division 20 dunan rɔal kä social media, no. Ɔ kɔn ji̱ köör. Ram a puɔl cok a wee front line. Thank you, ci lan mi gɔaa lat, you make me proud. An mi gɔaa lɔŋ, an di̱i̱t yɛn diaal cɛ ner. Waat mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t kuɛ yaŋ malɛ dear brother, malɛ big bro, malɛ. Mal mi di̱i̱t cɛ nyuɔr yɛn diaal, nyuɔr kä mal cia la 122. Ba rɛy kɛ update ti tɔt kamɛ kɔn. Thil ram bä nöör rɛy ji̱ ram ci ni request ɔ. Tɔ kɔn kɛ update ti tɔt ti gör ɔ bä kam kɔn kɛ nhiam cɛ yɛn diaal ner. Kä jiɔ yɛ wä mal la kui̱ dhɔaran la kui̱ Jɔŋlei. Counties kɔn te rɛy köör kä Jɔŋlei mal kɛ, cikɛ but kɛ mal. Cä ruac kɛ nɛ kɔn tin kɔn te kä front line, ner kɛ yiëë kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ner kɛ yiëë kɛ ner mi di̱i̱t ɛ kɛn, ca lar ɛ ɣöö malɛ. Kɛn kɔn ɛ bum nɛ tet, te nɛ kɛɛl kɛ yɛ. Kä tɛth lɔcdä bä kɛ support ɛ ŋun yɛn ɛ kɛ dup diaal tin kɔn ɛ lat yɛn kɛ jɛ, nyin kun diaal ɛ kɔn lat yɛn ɛ kä media, liŋ nɛ kɛ. Tɛth lɔcdiɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ nan ɛn kuay com ni jɛ, com yɛn ɛn ɛ kɛ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ ca ner ca ŋun rɛy dhɔaaran. Thar bikä. Ala wecdiɛn gatdiɛn a gɛkä ca malɛ ca ŋun tin. Ɣän bä ben kä lär kɔn gör ɔ bä lar kɔn kɛ nhiam a ley mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Canɛ ŋa̱c ɣöö cɛ tɛmɛ tɔn mi cu rɔ lat mi nan rɛy dhɔaaran kä Wulaŋ diɛw. Tɛmɛ tɔn mi ci rɔ lat kɛn iri kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ. Ji̱ kumɛ ca nɛ kɔn ca kap kör kɛn. Ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn diaal ɛ ɣöö kɛn iri kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ täämɛ tin kɔn lat kɛ kɛn. Lat kɛ jɛ kɛn ɣöö jɛn gör kɛn jɛ puc ɛn ɣöö ɛn gua̱a̱m mi tekɛ a ɣöö ciɛ gua̱a̱m mi tekɛ cam nuɔ̱ɔ̱ri ba ji̱kiɛn ba kä moc kɛ riɛk. Kɛ gua̱a̱th in tɔɔt ɛ wee run cɛ tekɛ ko̱r mi tɔɔt mi ci rɔɔdɛ lat kamä ji̱ kumɛ kɛnɛ nɛy ti kɔn kual cɔl ji̱ a ɣöö. Kä result kɛ kän kɛ bä raar la ɣöö jɛn min ca nyɔk kɛ mi cuɔp kɛ kɛn thia̱a̱n ca lar ɣöö ca na nyɔk kɛ bä. But right now ca lar ŋa̱c nɛy ti kɔn te piny. Ca ŋa̱c yɔt kä kɛn ca lar kɛn ɣöö cɛ bok kä puɔl naath. A wa cɛ bok kä puɔl naath. Lar ni jɛ hallelujah. Min bä kulɛ lar yɛ yɛn gaat Bul Bek Jiök. Ɛ ɣöö ce̱tkɛ mëëdan ɛ cia ŋa̱cni kɛ kɔn in te kɔn. Ɛ ɣöö jɛn ca yɛ jɛ kä ji̱ ma̱a̱rädun. Ala ko̱r mɛ ci kɔn a thi̱n kɔn Nuer community te mɛ thilɛ mi banɛ lɛ lat ɛnan. Ciɛ jɛn banɛ ku ŋa̱cni jɛ ɣöö kɔn ca kɔn luäŋ kɛ kuuth. Ca kɔn luäŋ kɛ kuuth kä ram mi te kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kuec ɛmɔ jɛn thilɛ päl. Bä yɛ lim ɛ ɣöö gaat tin kɔn thiɛɛk kɛ yɛ tëëkɛ. Bä riet mi ciek kɛ riet i̱ ca lat wee run amandan ciɛ mama mual diaal bä nyɔk kɛ käm yɛ kɛ cum ɛ ɣöö tëë yɛ gaat. Nɛy ti kɔn kɛ ji̱ yara. Wä yɛ gaat thaarɛ a gua̱cni diaal kɔn a ti yɛn thi̱n piny ciëëni. Tëë yɛ gaat kɔn a kä wä gua̱dädiɛn. Kɛ kɛn a tɛmɛ lat kɛ kɛn ɛ yär ce̱tkɛ riey nan ca lat i̱ ci bo̱k cuɛ gua̱d dee ni kulɛ päl. Päl a gua̱n nan a tëë dee ni tekɛ thi̱n. Wɛ go̱r a gua̱n tëë caap tekɛ thi̱n kɛ di kɛ ŋäc jɛ gɔaa ɣöö ji̱ raan mi la ji̱ a moc kɛ ta̱a̱ thirɛ a gatdu. Kä jɛn ko̱r nan cɛ yi̱n ta̱a̱ pa̱ny ala ɣöö jɛn puɔ̱ny ni cɛ go̱r ni ti kɔn la dee ni. Cäŋ ni mi la ka yɛ ka yɛ gal go̱r ni ji̱ a ɣöö thilɛ a ɣöö mi go̱rɛ. Ciɛ kä mi liŋ yɛn wanɛ mɔ mi kun a nuɛn kɛ jɛ rɛy lɔɔkä mi na la yɛn a liŋ cɛ wä päl ni kɛ jɔk naath, cɛ wä päl ni kɛ ni, cɛ wä päl ni kɛ wen la wä go̱r gua̱n te caap tekɛ thi̱n. Kä nɔmɔ a jɛn an a moc kɔn kɛ ta̱a̱ thir mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ ɣöö canɛ ku ŋa̱c ko̱r ɛmɔ ɣöö jɛn an a lätdɛ. Mi tɛk kɛ gua̱a̱m mi ŋuɔ̱t ɛ kɛ käthin. Especially rɛy dhɔaar mi cɔal dhɔr ciɛ läŋ ɛnan ɛ dhɔr mi di̱i̱t. Ɛ cäŋ cia ba̱ny jɔk bä derɛ wä ni ro̱l ciɛ yɔl ɛnan dee yɛn wä tëk thi̱n. Tëë yɛ gaat kɛ kuakiɛn ti kɔn in tëk kɛ kɛ. Wayɛ kɛ. Cɛ declare ɣöö jɛn bɛ loc ko̱r kɛ yɛ. Mun ni ɣöö jɛn ɛ dan ɛ dɔɔp kɛn yɛ. Ca bi lɛ bɛl i̱ yɛn tɛm kä ca bi jiɔn i̱ yɛ pal ram mi la raandan. Ey. Min bä ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ duŋ kɔ bä jiök ɣöö gaat kɔn tëëkɛ. Ruac nan ca lat ɛ kɛn ɛ kɔn ca report ca nööŋ ca lar ɣöö man na. Ala ɣöö jɛn mi tëëkɛ ti thi̱n te rɛydiɛn tɔ ŋuɔ̱t bä still thilɛ mac kɛlɛ. Te rɛydiɛn tɔ ŋuɔ̱t still thilɛ mac kɛlɛ. Ɛn duŋ ɣöö luɔ̱cni wi̱can rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Nasir ɛ Wulaŋ. Luɔ̱cni wi̱can kä Wulaŋ kɔn ɛ ti kɔn cɔal kɛ ji̱ mar ti mar kɛ na yɔ̱n ɛ nɛ kɔn kä. Banɛ ŋa̱c nɔmɔ jɛn an dee go̱r dee lar ciɛ jɛn mi nan ci tuɔɔk kä community dan today. Ɛn ɣöö jɛn ɛn ko̱r nan ca tɛr ca bɛy kɛ kɛ min ca ŋa̱c ɣöö ca bɛy kɛ kɛ ca rieydiɛn ca yuth kɛ. Ca rieydiɛn ca yuth kɛn kä riey puɔ̱nydɛ cɛ cuɛ ji̱ ko̱r tin wi̱i̱ ɛ ɣöö jɛn dɔ̱ŋ dee mɔc kɛ mɔc kälɛ bä. Cuɛ kɛ kulɛ wä pälɛ la ɣöö jɛn cuɛ kulɛ wä la ɣöö wän yɛ rɛy community, but community dan wä pälɛ. Min dɔ̱ŋ din dee nyɔk mi dee lat kɛ kɛn ti diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔl. Tɛkɛ ram mi ciɛ lat. Makal cɛ moc kɛ juɛr ilɔkä la ɣöö cɛ jiɛɛn jakä Jubɛ. Ram mɔ mi ciɛ lat dɔ cɛ lar agɔan ɣöö jɛn puɔ̱nyni ci Makal cɛ jiɛɛn front line gua̱n tɛ thi̱n kɛ juey mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ala ɣöö jɛn ja duel wal kä Jubɛ. Ci mi cɔal kɛ Nunu Gumba cɛ jiɛɛn kä Jubɛ jakä Nairobi. Cɛ jiɛɛn kä Juba jakä Nairobi. Cɛ moc kɛ juey mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Wa ca ŋiɛl i̱ yio̱o̱k kɛ diaal cɛ wä kä cɛ wä duel wal cɛ rɔ mat gat ga̱a̱cni diɛ kä Jubɛ. Wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ wä kɛ dee riny thia̱a̱ŋ. According to the report i̱ ca ŋun nɛy ti̱ti̱ kɛ jua̱th ti kɔn i̱ ca rɔ lat. Bä kulɛ bä ruac thi̱n lar ni yɛ ciöt nɛn kɔn ca lat. Ala ɣöö jɛn cɛ wuɔth kä cɛ kɛ dee riny thia̱a̱ŋ. Cua naŋ duel wal kä emergency mɛ ca naŋ thi̱n ni a kän Jubɛ. Ca wä woc kä dhɔrɛ mi tëë thi̱n. A wan te mɛ jak kä dhɔrɛ mi niɛw. Ciɛ nɛ mi niɛw a jɛn tëë thi̱n. Run gɔn juey ni tekɛ jɛ bä cɛ la juey mi ci thia̱a̱ŋ. Wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔl mëëdan. Tɛkɛ ram mi ci kɔn ruac. A wa cikɛ gaak kɛn kɛn kua̱rkɛ. Cikɛ gaak kɛn kua̱rkɛ kä ca la̱r riet la la̱r kɛ jiök. Riet la la̱r kɛ jiök mi näk nɛɛkɛ ca la̱r jɛ. Mi gɔaa lo̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kä history. Gɔaa ji̱ raan mi ci la lät jɛ kärɔɔdu. Jɛn puɔ̱nydɛ ɛn Makal. Ci ɛn gat nuɔ̱ɔ̱rä. An bi bä lɔk ji̱n wur mɔ. To be honest, bi bä lɔk mɔ a thɔ yɔ bi bä lɔk kɛ ji̱n cä i̱ ŋa̱c ɛ gɔaa kuc ɛ ji̱ la jakä ni cä kɛ ŋa̱c. Makal ciɛ gat nuɔ̱ɔ̱ri kä gaat diaal kɔn tɛ̈r kä ko̱r ɛ kɛn. Ɛn raan kä min cɛ la̱t kä kumɛ mi la kumɛ jäŋä lunyɛ kä jɛ. Wa cikɛ gaak kɛn nɛy tin kɔn ɛ ku la ji̱ kɔaarɛ ciɛ manä ni ja̱a̱. Cɛ riet cɛ lar kɛ kui̱ kä ɣöö ci lɔc lɛ ben ala mi̱eth nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn cɛ cam. Cikɛ lɛ ti̱em rɛy puɔ̱nydɛ mëë cɛ nuɔ̱ɔ̱ri lɛ nɛn la ɣöö nakä kɛ. Ɛn cɛ na dee jiök ɣöö ŋu mi diɛn ɛ nɛy ti̱ti̱ diɛn ɛ kɛ näk kɛ jɛ. Ca jiök ci na dee bi jiök cɔr nɛ kɛ ɣöö mëë ni mëë jiɛc kɔn kä Jubɛ. Ca nɛ thany ɣöö bakɛ bɛ näk kɛ nɛy ti̱ti̱. Thilɛ mi deri bä lar cɔr nɛ. Ɛ mi deri ɛ lar riet ɛmɔ deri cua ɣöö ji̱n jiök. Makal ɛ ji̱n jiök. Ba nyɔk kɛ luat yɛn duel walɛ ti thi̱n kɔ ŋa̱c jɛ yɛn diaal yɛn gui̱dä. Man yɛn i̱ kɔn tin te ŋa̱t kä ŋa̱c jɛ Jubɛ kɛɛliw la te gui̱dä. Ji̱n ɛ ji̱n jiök. Riet ɛmɔ ciɛ jɛn ɛ dee ji̱ mɔc kɛ juey. Lakin ŋän lar a Kuoth Nhial. Laŋä jɛ lɔ̱ŋ a kuäär Kuoth. A ɣöö yɛn nɛy ti kɔn cia gaat ti kɔn cia näk kɛ näk jiäkdan. Ci Kuoth raan ciɛ dee näk kä ruaadɛ dee yɛ näk kɛ tet. An pala min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. A ɣöö Kuoth mi nhɔwä jɛ. Kuoth kɔc kɛ luaac mi nhɔwä jɛ. Ci raan dee li̱w kä ruaadɛ. Dee ji̱ näk kɛ näk mi dee ji̱ moc kɛ. Mäni näk gaatku, mäni näk kar gaatku. Dee bɛ jiäk kɛn dee ja nɛn kɛ ɣöö jɛn cua ji̱ näk di̱t ni dan. Cɛ dee jiɛɛn. Ala ɣöö ji̱n puɔ̱nydu i̱ ba wee cɛ ji̱ moc kɛ high blood pressure. Ŋän kä ŋämɛ kualɛ guiy kä nɛy ti̱ti̱ yɛn nɛy tin diaal kɔn ɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ duɔ̱ɔ̱p pɛl ɛ kɛl mi ca ji̱n jɛ go̱r kɛn ɣöö jɛn ba kä nyɔk kɛ naŋ kä Wulaŋ. Go̱r kɛn ɣöö ba kä nyɔk naŋ kui̱ mɛ. Kɛ kɛn ci ka nɛy ti la̱t kɛ nyin kumɛ kɛn luaŋ kä kɛ läni. I don't think and I don't believe ɛ ɣöö i̱ thuɔ̱k ɛn ɣöö jɛn Makal wɛɛkä kä Jubɛ kɛ juey. Lakin ram ɛn ɛ lat jɛ dak kaydɛ. Ɣöö ci Makal cɛ jiɛn kä front line cɛ wä la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ wä. Kä ŋa̱t kä mëë kua lar panɛ jɛ i̱ jɛ yɛ wee wi̱i̱ kiɛɛr. Jɛn puɔ̱nydɛ ci jɛ ni jɛn ci wä niɛn wi̱i̱ kiɛɛr. Cɛ moc kɛ dhäkɛt la ɣöö jɛn mëë ca kuɛth jiök. Lo̱k ɣöö kua li reveal kä jɛ ɣöö jiök kä jɛn ɛ jiök. Jɛn ɛ jiök mi te juɔl ɛ tɛɛrɛ Makal kuɔl ɛ jiök. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ji̱ raan mi ti kɛɛl kɛ raan kä näk ɛ caapku. Kä cɔl yɛ rɔɔdun ɛ te yɛn kɛ bi kumɛ kɛɛl derɛ kɔn nän ɛ ji̱. Ŋän nyandɛ wä mɛ tämɛ ŋän ɛ ŋän ciɛk. Mi ka yɛ raar kɛ gaat ja̱a̱ni. Ɛ ca ŋä naŋ ala ɣöö naŋ ŋä do̱r nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö wa nuɔ̱ɔ̱ri wa känä. Diɛ kɔn nän ŋä raan. Ŋän dee raan derɛ kɔn nän ŋä cä jɛ lat kɛ ruacɛ kä media. Kɛ ŋa̱c jɛ gɔaa puc in kumɛ gɔaa kɛ ɣöö jɛn te caap kä tekɛ jɔɔdä. Derɛ yɛ kula mɔc yɛ kɛ juathä ti kɛ jiäk lɔaac. Niɛ dee ga̱a̱c mɛ mɔc yɛ kɛ ŋa̱t kä kɛ juɔc yɛ dan ɛ ciɛ denä. Ɛ jiäk lɔaac. Ci lɔcdɛ jiäk kɛ tɛɛ la̱t kɛ wuluny. Dee lockun bɛ jiäk kä yɛn tha̱a̱nyɛ yɛn ɣöö ba nɛɛkun ba kä na̱. Lakin Kuoth ɛmɔ te nhial ɛmɔ nhɔkɛ jɛ. Thil ram bi li̱w kä ruaadɛ. Makal Kuɔl cɛ dee yar ala ɣöö jɛn dee li̱w kä ruaadɛ. Mɛ nhɔkɛ jɛn Kuoth nhial ɛ Kuoth wec lɔɔkä Kuoth gaan di̱t nääc. Cäŋ ni min jɛn ɛ ja̱ŋ buli. Riɛm ɛnan ca rɔm ɛ jɛ kɛnɛ kuak lɔɔkä te kɔn ɛ cɛ cam kɛ wurdan cɛ kuɛn ɛ cɛ dam ni kɛ nyɛ lɔɔkä. Cɛ kuɛn rɔ lɔɔkä mi nan rɛy wec mi cɔal kɛ köpɛ cɛ kuɛn ɛ kɛ nyɛ lɔɔkä thi̱n. Kuoth wec lɔɔkä min tekɛ dɔɔŋ te kɔn ɛ ci Makal Kuɔl kɛ lom kä cɛ kɛ nä. La tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ dɔaŋ mi ci thuɔ̱k kɛ dak. Gaat buli ti kɔn rɛy lɔɔkä. La tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ dɔaŋ i̱ yɔc cikɛ thuɔ̱k kɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ ba na̱a̱kɛn. Ti kɔn i̱ ca la̱t ci Kuoth kɛ dee ya̱r bikɛ li̱w ba nɔ. Makal dee jɔl i̱ näk ɛ gaat lɔɔkä. Makal dee jɔl i̱ näk ɛ gaat lɔɔkä. An ɛ ji̱n jiök. Mi kɛn yɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wur jäŋ nɔmɔ ci cɔl i̱ jiök ɛ cɛ mi gɔaa la̱t. Ŋän ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ. Lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ kɛ jɛn nyuɔ̱th kɛ jɛn ɛ i̱ ti kɔn te kɛɛl kɛ kɛ ɣöö yɛn thilɛ yɛ mi ŋäc yɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ raan ɛ do̱r. Raan ɛ do̱r. Wɛn an ca i̱ dap thi̱n ɛ jɛn ɛ di̱n ɛ jɛ. An ca ŋa̱c ɛ puc ɛ ɣöö gaat ja̱a̱ŋni kɛn pa̱nykiɛn. Ca kä dap amän ɛ puc ɛ puc. Ca kä dap amän ɛ puc. Kua capkiɛn kua kä la gaŋ kä yɛ ku yɛn muɔɔrikun kua kä la bänä. A päl yɛn ɛ ɣöö yɛn jiök yɛn gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ dhuaar mi cɔal kɛ Pieri i̱ nyɔk ɛ lueny ɛ thua̱a̱c kɛ puɔt. Makal ti ci lar rɛy lɔɔkä ca kɛ dee lar ɛ gan mi la gan nuɔri. Mi ruac kɛ thoŋ nuɔri li̱p ɛ lo̱n ɣöö ɛ gal i̱ ci ji̱n ɛ diɛl. Yɛn ɛ gar guur ɛ gar köör gal lua̱a̱n tɛt. Ti kɔn ɛ lät yɛn kɛ lät kä gaat juri ti ca rɔm rɛy lɔɔkä. Nɛy diaal kɔn la ruac kä social media kä la thiec. Gat kuer Gatluak la yɛn a liŋ a wä gat kuer Gatluak. Ciɛ gat kuer Gatluak. Ciɛ gat Gatluak thua. Wä tɛn nɛy ti la kua jɛ misunderstand kɛn. Nɛy ti ŋuan kɛn la kɛn a wee dɔŋ i̱ gat Gatluak thua. Ciɛ gat Gatluak thua. Ca lɛ gat kuer Gatluak kar yɔ̱ŋ. Ɛ tɛt cieŋ ɣɔl nyaŋ mi te ro̱l cieŋ ɣɔl nyaŋ rɛy lɔkä mi ca rɔm. Banɛ gua̱ndɔɔŋ ni wal ro̱l tɛt ɛ gat gua̱n len wä luɔny. Dääkdiɛn kɛnɛ wä luɔny ɛ ɣöö ca man wä luɔny wä nyɔk luɔm ɛ ja̱a̱ŋ. Bat ɛ wä luɔny dap kɛnɛ man gaat ɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ŋa̱t ni ɛ tɛt. Ciɛ diɛ lɔkä mi näk lɔkä näk ji̱ ɛnan. Kɛ kɛn gaat juri ja̱a̱ni tin kɔn te rɛydan. Kɛn ca ko̱k ca nhɔk kɛn kɛn diaal tin diaal kɔn a nak kɛ nuɔri kɛn riwdiɛn diaal ŋuan kɛn cɛ ca̱riɛn gɔ̱ŋ. Tin diaal kɔn a lat kɛ kɛn lat kɛ kɛ kɛn a jɔc a ŋa̱c kɛ kɛn kɛ kɛn thilɛ kɛ riɛm kɛ nuɔri. Lakin cikɛ laak kɛ wal nuɔri. An ca läp gankiɛn ciɛ läpkiɛn ca kɛ yɛ ro̱l nuɔri. Kɛl bikɛ kulɛ ciɛn. Ɛ mi ca plan nɛ mɛ ɛ wur jäŋä kä ca la ci dɛ nɛn ti kɔn in cal kɛ jur gar ko̱r Gatluak ciɛ gar ko̱r Gatluak. Gal ciɛ gar ko̱r Gatluak thua. Ca lɛ gar ko̱r Gatluak kar yam kä ni di cal kɛ ciɛ ɣɔl nyaŋ. Kä ciɛ da̱a̱n tɔt lakin ciɛ diɛl ciɛ da̱a̱n tɔt ɛ tɛt ciɛ da̱a̱n tɔt. Ɛ tɛt ciɛ da̱a̱n tɔt. Ŋa̱c jɛ gɔaa wee ci wä lɔkä. Wä lɔkä mi la diɛl. Kä gaat di nɔy gɛɛ kä ti kɔn. Cäŋ ba näk bä. Tɛkɛ ti dee cop thi̱n. Ba tin diaal kɔn cɛ ca̱r yɛn cɛ kɛ gɔ̱ŋ. Kɛ kɛn itin kɔn lat kɛ ŋɔaani kɛ. So lar ni information ɛ ɣöö Makal Kuɔl ci jiɛn rɛy lɔkä kä jɛ yɛ kɛ juey. An yɛ lɔw ti kɔn ɛ te gua̱a̱th mama wä thaak dun nan ti la jiɛn kɛ mɔ kɔ pɛn thi̱n. A thil buɔl mi kac kä kɛn bul diaal kɔn. A thil buɔl mi kac bɛ loc bikɛ loc jɔw bul kɔn ca naŋ. Tin jäl kɛ mäy. Ti kɔn a nak kɛn lɔw kɛn. Kä jäl kɛ la ɣöö kɛn. Ba ciek jɔl kɛ ma kap kä jɛ kɛn. Ba lo̱r a bul. Kɔ system ko̱r yɛn kɛn gaat bul ti kɔn jäl kɛɛl kɛ jiöw buli. Jiöw buli ti kɔn ca lian wä la cɛ dee diɛn kui̱ kiɛɛr. Gaat ti kɔn jäl kɛɛl kɛ jäl kɛ kɛ ɣöö kɛn pua̱ny kɛn mi ca ram mi ciek ca käp ɛ kɛn. Ni kui̱ kiɛɛr ɛ ci ma ɣöö rɛy lɔkä kärɔa. A kɔn la ni̱n tëë kɔn ko̱r rɛy dan ɛ tɛ̈r kɛ kɛn kärɔa kɔn. Cua nyam mi duŋ tiit cua rep ɛ kɛn. Cua lo̱r ɛ wuni. Kä nyam ɛ dan ɛ rep kɛ kɛn a nyam mi tek däman. Däman jälɛ kɛɛl kɛ kɛ. A jɛ ram ɛ kap ko̱r. Kɛ ɣöö cu Kuoth wei. Cuɛ duɔ̱ɔ̱r cuɛ lat cuɛ naŋ ni duel man. Cua dee bɛ kɛn cua nääk kɛn. Cua nääk kɛn kɛ pua̱nykiɛn. Kan a bär kɛ mac. Cua lo̱r jɛ kɛn cua nääk. Ji̱n a lat kɛ kɛ rɛy lɔkä. Dɔŋ man diaal te kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ tɔ̱ gaat buli kɛ kɛ. Gaat buli te kɔn jɛl kɛl kɛ Makal Kuɔl tɔ̱ gaat buli kɛ kɛ. Dɔŋ man ca dap päl kɛn ti la nyuur piny rɛy pukä. Ca kɛ päl kɛn mani yiër. Ti lip raan ni ni̱n kɛ la ɣöö kɛn la̱ŋ kɛn ni tëkdan kɛn. Kɛ kuth kɛ nɛy ti kɔn. Kɛ gua̱nan ca cop ɛ kɛn kɛ kuth. Kɛ kuthkiɛn. Muɔɔrä kun tëë cia tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ. Kɛ ciöt nuääri. Kɛ ŋäcnɛ yɛ ɣöö cikɛ yɛ nuääri ti la ŋuɔ̱t ala nuääri. Muɔɔrä kun tëë cia tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ. Cia bi loc ro̱l buli. An ji̱n Makal Kuɔl. Napat in ca lar ɛ lɛt mi cal kɛ Gatluak Maŋuɛl wa Gatluak Maŋuɛl mi ca raan dui̱r bɛ wee napat. An ŋot iken ni kään. Mi nyɔkä ni ji̱ naŋ kui̱ dɔ̱diɛn ɛmɛ nööŋä ni ji̱ Gatduany. Kɛ bi Gatduany ɣä nyɔn nä. Mi wee wä kään ca iluc ro̱l lɔɔkä. Ɛ bɛ kään ca iluc ro̱l lɔɔkä ba iwä ni dhɔduany. Ba iwä ni dhɔduany. So yɛ lɔw lar yɛn diaal lar wä Makal cɛ jiɛn kä front line. Cɛ wä tɛk kɛ juey. But kä ŋä ŋä nyandɛ ŋa̱c jɛ gɔaa wä jɛn ciɛ juey. Go̱r kä nɔ ba kɔ nyɔk kɛ mat kɛnɛ wä lony. Ba kä naŋ du Makal kɔn tämɛ nɛy ti kɔn te kä Makal. Ti te kä Paloc ka del känä. Nöŋä kä Gatduany. Wa Gatduany ti kɛl kɛɛl kɔn wa kɛ nyɔk kɛ timä kɛn. Wa Gatduany ti kɛl kɛɛl kɔn wa kɛ nyɔk kɛ timä kɛn. Jɛn plan diɛn nɔmɔ. Kɛn juath ti ti beti. Kɛn ji̱ ciɛn diaal kɔn ti ca naath ca kɛ naath kɛn. Cikɛ bi li̱w wä kään duɔrä pɛn guäthdɛ. A wä ni a kamɛ cal kɛ nonu mɛ. Nonu gumba mɔ. Kualɛ ni yɔw. Ciɛ wä tɛ juey. Kumɛ diɛn ca ŋa̱c wä cɛ pel. Kɔ kɛn. Tekɛ rɛy cinä mi ca yiɛn thuni da̱rɛ. Kuarä wil thi̱n. Ɛ min tekɛ kä kɛɛl ca ŋa̱c ɛ kɛn kɛ ɣöö cɛ nyan kɛ yieen mäni pampas. Ca ŋa̱c ɛ kɛn ɛ ɣöö cɛ thia̱k kɛ lia̱a̱. Kɛnɛ tëër kɛ kuäärä nä ma lo̱ŋ ɛ ciaar kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ nä dɔ̱diɛn ɛ tɛ̈r. Ja ciaar kɛ duɔ̱ɔ̱p mä dɔ̱diɛn. Tekɛ kɛ reaction gua̱thni kɛn diaal kɔn tekɛ thi̱n la wei. Cɛ rɔɔdɛ rot inɛ. But ŋän cä la̱r yɛ ni cɛ ŋɛ̈t dan ɛ ci ko̱r cɛ ben rɛydan cɛ yɛ cɛ rɔ bɛ nyɔk rɛy ɛ nyin kiɛn kä Jubɛ. Ɛn i̱ ɣöö puɔ̱nydɛ thäl pa cɛ moc kɛ juey mi cɛ dee li̱w thia̱a̱ŋ. Ca naŋ kä emergency. Ca liŋ wa cɛ tëk. Ca wec gua̱a̱r nan tëë thi̱n tämɛ kä jɛ wan. Ja dhɔrɛ mi niɛw. Mi thiäk kɛ dhɔr ma tip. Jɛn tëë thi̱n. Mɛ cual kɛ nuni mɛ wa ci ben kä Kenya kɛ yio̱w diaal. Go̱o̱r kɛn duɔɔpɛ kɛn. Ŋäc yɛn ɛ ca nɛy diaal ca kɛ yɛn cä bi lɛ ruac thi̱n kä yɛn kɛ. Ti diaal ɛ kɔn i̱ ca yɛn cä ruac thi̱n. Wi̱i̱ yɛn kɛ kä cä ca kɛ yɛn cä ruac thi̱n ruacɛ kä mɛ näk kɔn. Bi ruacdä mi dɔ̱ŋdiɛn bɛ wä kä gaat Gatluak Thua̱a̱. Gaat Gatluak Thua̱a̱ tin tëk lɔcdiɛn palä ti ci lɔckiɛn li̱w. Yɛn gaat Gatluak tin tëk lɔckun. Dhɔl Gatluak tin tëk lɔckiɛn. Ruacdä nɛmɛ wɛɛkä yɛ mäni nyiɛɛkun. Liɛŋɛ nɛmɛ. Guur mi kuäär mi ci ti gɔw cikɛ la̱t. Kä cɛ tɛɛth cɛ li̱w wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. La tëë gɔw tëë kɔn ɛ cɛ la la ka ka̱m kɛ jɛ. Mi ci duɔth ji̱n gatdɛ kä keni ciökdɛ lɔ guɔ̱ɔ̱r. Ca lɔ la kuɛth kɛn tuäk. La lar kɛn jɛ kɛn ca̱t. Liɛŋɛ jɛ a gɔaa riet ɛmɛ. Kuäär wur mi cɔal kɛ Gatluak Thua̱a̱ rɛy dhɔaaran nan kɔn gaat di na̱c gɛɛkä. Rial cuɛ luɔth kɛ jɛ mani gaat. Kä mëë luɔth kɛn guru ni Gatluak Thua̱a̱ thiɛ tilä. Ko gat yiëël. Ruacɛ wec gua̱n kɛ ciöt mi cɔal i̱ gaat di na̱c. Ruacɛ wec gua̱n kɛ ciöt mi cɔal kɛ gaat di na̱c gɛɛkä. Cäŋɛ gat mi duŋ tiit cɔlɛ jɛ nya di na̱c. Kä cäŋɛ wur mi duŋ tiit cɔlɛ jɛ gat di na̱c. Thilɛ tiɛɛl ni tekɛ nɛy ti kɔn ti la te rɛydan ti da̱a̱k kɛ naath ɔ kɛn ba wee ti ri Nyabiɛl. Nɛmɛ Nyaŋ. Nɛmɛ Paduey. Nɛmɛ Baal. Kä nɛmɛ Da̱k. Thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ kɛ Gatluak Thua̱a̱. A jɛn ɛ kulɛ ko̱k kɛ ciöt guurun mɛ kän wä duel gɔrä. Cɛ na ruac kɛ unity rɛy lɔkä. An mi kualɛ lar yɛn dhɔl kɔn cɔal kɛ dhɔl Gatluak. Mi lat kɛ dhol mi cɔal kɛ Manyaŋ Gatluak rɛy lɔkä täämɛ. Ca liŋ kä wäl kɛɛliw. Ɛn luaa. Cɛ ŋa̱c kä käp ɛ wi̱c ɛ wuu ca dee cäpɛ kuɛ̈mɛ a dap ɛ Gatluak Thua̱a̱. An ci nɛy ti ŋuan ni kɛn kä gaat di na̱c gɛɛkä. Ca ŋa̱c ɛ puc ɛ ɣöö riet la lar kɛ te ji̱ tɛɛk ɛ tuɔɔc. Ca ŋa̱c ɛ ɣöö thuɔ̱ɔ̱. Ja moc ciëndun kɛ kɛm jiääknä. Yɛn gaat Gatluak ni kä nyier ɛmɔ ni dhɔɔl. Dämɔɔrun ɛmɔ Nyaŋ ja moc ciëndun kɛ kɛm jiääknä. A yɛ latdɛ nɛmɛ. Ti diaal ti dee lat kɔn kɛ ti kä histories. Kä mi ci duɔɔr ciɛ nɛn ca nɛn nɛy da̱ŋ diɔ̱k cɛ dee ro̱o̱l. Gɔaa ni ram mi liŋ dui̱k. Ma la lat kɛ kä mɛ yɔ bi radiɛn kɛ wä naŋ ba wee ŋak mɔ nyiir ni na kɛ wä ŋäc cieŋ. Kɔn thilɛ kɔn tɛɛrɛ kɔn kɔrɔ kɔn lɔw. Thilɛ kɔn tɛɛrɛ ti thilɛ ran a lar nyiɛɛr ram. Ba la kɔn rɔ̱dan a lär duɔ̱ɔ̱r. I̱ tɛm i̱ jiɛ mi lat kɛ raan la lär ɛ ŋak duɔ̱ɔ̱r. Jɛn i̱ ca ŋi̱i̱ni kɔn ɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn kä jiɛn tieŋ yiɛn kɔn ɛ dhɔran dan. Wur mi cal kɛ Manyaŋ Gatluak. Ɣöö bi bo̱r cäär bɛ cop ɛn walɛ. Rol ja̱a̱ni a bi kɔ̱ bo̱r cäär. A bɛ cop rol ja̱a̱ni tɛ te mɛ bär thi̱n. Ca gɔ̱a̱r piny kä diktur. Nɛy diaal kɔn ɛ li̱w ɛn tämɛ ro̱o̱l ciɛn jaa da̱k. Dämɔɔrun ɛ Manyaŋ Gatluak tɛ te mɛ bär thi̱n. Mi ca bi tɛɛk kä yɛ. Ba la̱r yɛ la nyimɔɔrun mi nyɛ lɔɔkä mi ca dap kɛɛl yɛ ŋäc ti ŋɔɔr yɛ lat ɛ Gatluak Thua̱a̱ ca bi tɛɛk kä yɛ. A mi la ruac cieŋ go̱rɛ jɛ bia ruac. Ti lat kɛ Manyaŋ cikɛ wä jiäk. Ɛ yɛ tiɛmɛ nɛmɛ. Mëë jiɛc ma jiök run mëë kä Jubɛ kɛnɛ wur kɛnɛ gua̱n nɛnɛ ni go̱o̱ny bi li̱ew. Ɛ jiɛn ala wä wɛl lɔ wɛkɛ nä. Ɛn ɣöö bi ɣɔw tekɛ nɛy ti bi cop rɛy lɔɔkä ti kualɛ pay woc ti. Mi näk a lɔɔkä 2000 today. Ɛ go̱o̱ny bi li̱ew kɛnɛ gat dämanä ma jiök ɛ luaak. Kɛnɛ kä kɛnɛ dee kɔn ɛ cua duɔ̱r bi dhiɛl thi̱n ɛ kɛn. Cua ja̱a̱ŋ naŋ kä pa jut ɛ kɛn. Cua ja̱a̱ŋ naŋ kä yuay lɔ kuer bi dhiɛl ɛ dan. Cua ja̱a̱ŋ naŋ kä wa̱a̱t thar bikä. Cikɛ te thi̱n kɛ run nandi. Ci tha̱a̱ŋkiɛn tekɛ run an wäl kɛl tha̱a̱ŋ dhorä kɔ̱kiɛn. Kä ci tha̱a̱ŋkiɛn tekɛ run bädäk. Rɛy lɔkä. Naŋ kɛ ma jiök a luaak kɛnɛ wur mi cɔal kɛ go̱ny bi liɔw. Mëë ci di̱t lɔkä. Mëë ca ŋäc ɣöö ci kumɛ cɛ ben kɛ mäc ti di̱t kä ca gaat cɛ kä la̱a̱n. Cua gaat jiök guɛnyɛ rɔ kä bä. Cukɛ cop dho̱r tëë kɔn ɛ cikɛ cop thi̱n. Kɛ ma jiök. Cu di̱t lɔkä cukɛ bä raar kɛ jɔw. Ca ma jiök jiök a luaak ma jiök. Mi ji̱n kä Gatluak. A dap ji̱n Gatluak thua. Gua̱th ti kɔn i̱ cakɔ go̱l. Kä te tëkda thi̱n kɔn Lɔw mi wi̱cɛ wä duany kɛ ciökdu. Mama Jɔk ci bä loc, ci bä loc kä Jubɛ. Gat Gatluak liɛŋ a jɛ history nɔmɔ. Ŋäc kɔn diaal a kɔn Lɔw. Cua jiö di̱t lɔkä. Kän di̱t lɔkä tëë kɔn ɛ jiök a jɛ cikɛ ciɛnda. Kärɔ. Kɛ kɛn gaat in na̱c da̱ŋ diɔ̱k. Kä Laŋkɛn. Ro̱l Nyɛbiɛl. A wäl yɛn dho̱r in kula dhɔr yɛn dhɔr cieŋ jaada. Cua ma jiök kä yikä. Mëë jɛn i̱ wëë cuer. Go̱r wä bɛ yäär bɛ la̱t. Kɛ ɣöö ba kulɔ moc kɛ bi̱i̱ ɛ Salva Kiir Mayardit. Gua̱th tin kɔn kualɛ bä dee walɛ gal lɔɔkä tin jiöök ti kɔn carɛ jiɛ. Cu ma jiök tetdɛ cuɛ kam nhial tin. History mi ci bi ruëëc. Ba lar yɛ ɛŋä nyandɛ wä pa ruacɛ. Ɛn yɔ̱ŋ la yɛn a lar. Cu ma jiök cuɛ tetdɛ cuɛ kap jɔw. Cuɛ go̱ny bi li̱w jiök yɛ cɛ bi continue ba na Lɔw. Ɛn yi ma jiök lat. Cɛ bä kän ca lar, cɛ bä kän ca lat. I̱ kɛ ɣöö tëë kui̱. Cu ma jiök cuɛ rɔɔdɛ kuɛth jɔw. Känɛ cop kä Laŋkɛn la dhɔl lɔɔkä. Mɛ ku lɔcdɛ lɛ tɛm ni piny today kä wur mi cɔal kɛ Mabor Dhɔl. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Bol Makuei. Kɛ ɣöö riɛk lɔɔkä nɛ mɛn ɣöö bi dhɔran bɛ tekɛ riɛk ɔn walɛ. Ɛ gar kɛ tuth cɛk. Ɛ wur mi cɔal kɛ Mabor Dhɔl. Ɛ wur mi cɔal kɛ Bol Makuei. Kɛ wur mi cɔal kɛ Wäl Nyä. Kɛ riɛk ga̱a̱c kä. Kä nɛy ti kɔn ba dhɔran. In cia lat kɛ juaay. Kä city kä ji̱kɛ. Kɔrɛ ilɔ kä mi nan gɔr gaatkɛ. Kä mi cɛ wä ro̱o̱l in gat ɛmɔ ruacɛ thok a wa̱i̱ni mi päär kɛ thok a wa̱i̱ni Jubɛ. Ca bi cuɔt piny ɛ kɛn. Ci kɔn ɔ pa̱r wi̱i̱. Cu ma jiök cuɛ rɔɔdɛ kuɛth jɔw. Kän ɔ gua̱th tiɛ kɔn dee tëë ca jiön jɛ wä däkɛ. Lat ɛmɛ ca ku la̱th tetdɛ gaat ni mɛ walɛ. Ti kualɛ bo̱o̱th ɛ wur bulä. Ca lar jɛ mëëdan i̱ biɛ wä la̱t. Mëë ci di̱t lɔɔkä mëë cikɛ yual. Gat Gatluak ruacɛ yɛ. Mëë ci di̱t lɔɔkä mëë cikɛ yual. Cu ma jiök rɔɔdɛ kuɛth jɔw. Ŋa̱ckɛ jɛ nɔmɔ tämɛ rɛy lɔɔkä danɛ history nɔmɔ tëë kä kɔn Lɔw. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö cu ma jiök Gatluak cuɛ rɔɔdɛ ri̱t. Kä cɛ loc kä Jubɛ ka̱n ɛ wä na. Ɛ ɣöö ŋäc jɛ puc ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi cɛ tuɔɔk puc ɛ ɣöö wec lɔɔkä mi nan. Ca yɛtdiɛn ca tɛl ci ma jiök cɛ dee la. Diɛn nä kɔ kɛ̈ɛ̈diɛn. Kä gatdiɛn. Cäŋ ni mëë cɛ naath cɛ kɛ na. Cu gua̱n tëë kɔn tëë ca ruacdiɛn tëë liŋ cu lɔcdiɛn cuɛ kɔc la. Kɛ ɣöö känɛ dhɔl lɔɔkä känɛ dee känɛ cua. Cɛ nööni ja̱ŋ thi̱n. Cu na nyuur kɛ ja̱a̱ŋ. Ŋän mi kualɛ lar yɛ. Ti kɔn lat kɛ ma nyaŋ in täämɛ te ruac thokdan kɛ ti jiɛ. Liaŋ a jɛ a gɔaa. Ci gaat da̱r rɛw ti̱ti̱. Ca Gatluak ŋuɛc kɛ kɛm i̱ jiääk. Yɛn duɔth na ti kɔ̱kiɛn kɔn go̱rɛ warɛgak bia gɔ̱r. Bia raar kä luɔnyɛ dhɔl Gatluak rɛy kä mi na la̱th kɛ jɛ thi̱n kä Nuääri. Mi wä yɛn ɛ wä guiy thi̱n kɛn ta̱a̱ mɛ bi family Gatluak thɔ̱a̱ kɛɛliw. Kɛ pɛn rɛy kä mi nan ɛ te thi̱n a lar yɛn i̱ gɔaa kä ti ri luny kɛ ɣɔ̱ kɔn. Ti ri luny kɛ dhɔri kɔn. An cikɛ bi ruëë. Yɛn gaat ti kɔ̱kiɛn kɔn. Ruacɛ kɛ gaat Gatluak ti kɔ̱kiɛn kɔn ti lat kɛ ti jiɛc, especially Manyaŋ. Manyaŋ kɛn ɛ wä duel gɔ̱rä. Rɛy lɔɔkä mi nan ɛ jɛn gua̱a̱n derɛ lät thi̱n. Jɛn gua̱a̱n derɛ mi camɛ derɛ jɛ thi̱n. Ci Manyaŋ cɛ dho̱o̱ cɛ ni̱n inɛ. Mi tekɛ puɔ̱nyni mi gɔaa ca la rɛl cuëëc. Ŋuɛ̈tdɛ mi nan bɛ raar rɛy lɔɔkä. Ca rɔm mëë tɛk kä ki̱t gua̱a̱ŋ. Mëë tɛk kɛɛl kɛ gat duel i̱ gat wei. Ci gaat lɔɔkä diaal kɔn te wi̱i̱ni ti gööl. Ca Manyaŋ ca käp inɛ kɛn. Kɛnɛ dho̱o̱l mi cual kɛ dho̱o̱l ciɛ lɔr jɔkɛ da̱a̱n ci ciötdɛ ruëë. Tuny Nyaŋ Gat Kaal. Mi ci gaari jɛ lar ɛ ɣöö kɔn ci nɛ cuuc kɛnɛ mɛnɛ. Ci gaari ti te raar ca rɔ la̱th lät. Kɛ wäär kɛn cäŋ däär ko̱ lät ɛ kui̱ gaani. Ram kɛ family ni kiɛn. Kɛ ɣöö kɛ gaat lɔɔkä. A walɛ ci Manyaŋ cɛ rɔɔdɛ luɔc rɛy dɔŋ ni ti kɔn ɛ na̱k kɛ dɔŋ ni ti kɔn ɛ na̱k kɛ dɔŋ ti Manyaŋ kɛ te thi̱n. Yɛn gaat Gatluak liɛŋ ɛ ŋäk gɔaa Manyaŋ tɛkɛ te thi̱n. Ja ca ja̱ nan tɛmɛ jiök kɛ jɛ thuli naath la di̱t lɔɔkä. Thuli kɛ ba lo̱c nyɛ thua̱a̱c ba bɛ nyɔk kɛ puɔ̱t ɛ kɛn. Ti ri liɛŋä kɛ. Ruac a na 24/7 dhɔran. Kɛn i̱ dee Manyaŋ kä bä thol tɔ cäŋ a waŋ ɛ kɛn lo̱c nyɛ thua̱a̱c ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛ ni dan ca yɛ ŋäc ɛ kɛn ɣɔɔ culture. Kä mi cɛ ku ben a buar a wala kä kɛn gaat ɛ kɔn jɛl kɛɛl kɛ kum. Nyɛ thua̱a̱c la history dee mëëdan ɛ la̱t kɛ jɛ. Ram ɛ la ni jɛ ɣɔɔ Gatluak thua̱a̱. Tɛ nɛy kɔ̱kiɛn ti cal kɛn täämɛ kä gɔnyɛ naath. La lomɛ naath. Liŋ ni ɣöö Gatŋak ma ŋak ɛmɛ mëë cɛ kɔn lät kä Bo̱r Cäär ama Nyaŋ Gatluak. Mëë cɛ kɔn lät kä dɔaŋ Bo̱r Cäär mëë ci Bo̱r Cäär cɛ jiɛ gua̱a̱k ɛ tɛth thi̱n ɣöö ba kɔ̱ Bo̱r Cäär ba kap ɛ wur jäŋä. Lät ɛ Manyaŋ. An ji̱n Manyaŋ. Kar gua̱a̱r guic a gɔaa. Ŋän nyam ruac kɛ ji̱ mɛ ŋän nyɛ lɔɔkä. Ŋa̱c yɛ gɔɔy guur ni Gatluak Thua̱a̱. Ŋa̱c yɛ gɔɔy guur ni Gatluak Thua̱a̱ mi la wa̱a̱ tekɛ wä kɛ wur mi diɛl rɛy lɔɔkä. Gatluak Thua̱a̱ wur mi diɛl kɛ jɛn ciɛ wur mi la ruac kɛ thuk duëël. Leny ɛ tha̱a̱ŋ jiööni ti kɔn ti thi̱n kä kɔn kɔn lɔɔkä rɛydan tɛ jiöök. Kɛn i̱ la da̱a̱k kɛ naath ɛ kɛn. Tin diaal ɛ kɔn ɛ lɛ dip a ji̱ riäŋ ɛ kɛn bɛ pen wanɛ mɛ. Ŋäcni ɛ gɔaa wä ji̱n ca ji̱ ben naŋ ro̱l ja̱a̱ni. Ŋot ɛ la wä bi duel la gat Gatluak Thua̱a̱. Kä ja̱a̱ŋ ti kɔn kɛn diaal ma bulkiɛn bikɛ jiɛɛn ro̱l lɔɔkä. My friend ti diaal kɔn ɛ lätdi ci nɛy kɛ ŋa̱c kɔn ɛ ti nan. A ji̱ gɔ̱a̱r kä history. An gua̱a̱ bi duɔth thi̱n ɔ biɛ kulɛ lar ji̱ ram mi cäŋ ni thok kɛ wa̱i̱ni ci ŋa̱c kɛn thok jɛ lam ni wä cieŋ wi̱ni. Ro̱l ɛnan ku ji̱ lɛ riäŋ jɛ jɛ ko̱o̱p bi te ni kɛ ca ji̱ luɔth ɛ nɛy diaal. Kɛ jɛn ji̱n gat dee dan ɛ te cäŋ kä gaat Gatluak. A i̱ ka̱m bi̱i̱ Gatluak. Ti Gatluak lɔ moc kɛ buaat today. Yɛn gaat Gatluak ti kɔ̱kiɛn tin kɔn in tëk lo̱ckiɛn mi la liŋ naath ruac. Lɛ yɛ rɔ̱dun känɛ mɛ. Ruacɛ kä dämuɔɔrun. Kɛ ti kɔn a lätdi cäŋ cikɛ ti gɔw. Ci gat mi la gat lɔɔkä cɛ dee jiɛn ala wee la kuɛ na kuɛ kɛ la wee gɔnyä kɛn ɛ jɛn. Wee na wee kɛ gɔnyä kä. Bɛ jɛ a laar ɛ ŋakɛ mɛ cɛ kɔn tekɛ mecdan rɛy ko̱redan. Ŋakɛ mɛ a gat ŋueen ma ŋueen ro̱ŋɛ wee jiɛn derɛ ben. Rɛy dhuaar ɛmɛ tämɛ derɛ lo̱ny ɛ thuay bä pua̱t. Jiɛn tɛɛdi mɛ cɛ kɛ puɔ̱t ɛ lo̱ny ɛ thuay kä nyɛ thuay la nä ɛ gua̱n gɔ̱k. Nyɛ thuay ciɛ kuoth ga̱a̱ndöl lɛl ɛ ŋuan i̱ kuël dhuaal ɛ jiɛn dee cɔl ŋa̱t ɛ kä ma ɛ nyɛ thuay ciɛ yay diaal. Mäni ji̱n bä ji̱n yay ŋäthi ci loc kɛ puɔ̱tdɔ. Ma wi̱i̱ gɔny ni gaat lɔɔkä ti kɔn ɛ ca rɔ kulɛ ca rɔ̱diɛn kulɛ bar rɛy ruɔ̱pä. Ɔ ma ji̱ la̱r nɛmɛ. Wur mi cal kɛ Gatluak Thua̱a̱ rɛy nuääri diaal ɛ ci ma ɣöö rɛydan kɔn lɔw. Ca bi lɔ pualä mɛ cɛ ji̱ jɛ moc kɛ tuɔɔc kɛ duɔ̱ɔ̱p mi̱eth. Ɛn ɔmɔ tuɔɔc ti la lar kɛ ci wee ci dap wur mi cuɔ̱ŋ. Dap ji̱ wur mi cuɔ̱ŋ. Lakin yɛn gaat Gatluak dä kɔ̱kiɛn. Ma ba lar yɛ gɔaa. Mi go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö ti diaal ɛ ti bia luaar thi̱n. Wee rɔ kɔr ma jiök kɛnɛ Manyaŋ. Gɔ̱a̱rɛ nuääri warɛgak kɛ ciöt Gatluak Thua̱a̱. A ca lar ɛ nuääri kän Gatluak dap. Kä tɛkɛ nɛy ti tiɛɛni ti tia̱a̱ ti dɔ̱ŋ kän wä kän tɔ diaal ɛ tɔ. Lɛ yɛ rɔ̱dun rɛy kä mi lɛ rɔɔdɛ. Ti nɛnɛ ti lat kɛ rɔɔdiɛn ti bikɛ thuɔ̱ɔ̱. Kä thuɔ̱ɔ̱diɛn ti wä nhiam tɔ. A lar yɛn i̱ gɔaa. Ram mi wä rɔɔdɛ wä nyuɔn waw kä jɛn gua̱a̱r duŋ ti yɛn kuay ti bi kään tɔ. Bi tëkdiɛn wä jiääk nhiam. Lɛ yɛ rɔ kä ti kɔn a lat kɛ rɔɔdiɛn. Bɛ dee luɔ̱ɔ̱c bi nɛy kula bä raar kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn ŋäc nɛy ɛ ɣöö dhɔr Gatluak tɛɛ naath. Ba kula bakɔ bä ruac kä social media. Hey, cuarɛ gaat Gatluak diaal bap kɛ ŋut ɛ kɛɛl. Go̱o̱rɛ jɛ yɛn bia community. Bia gɔ̱a̱r warɛgak. Gɔ̱a̱rɛ community gɔ̱a̱rɛ jɛ warɛgak. Mi bi ɛ nyuɔth ɛ ɣöö Gatluak. Ci wut ɛ ciɛ jiök bi yɔal Manyaŋ. Manyaŋ ɛ ji̱n jiök yɛn ɛ ɣöö mi cal kɛ ŋa̱t kɛɛl. Ji̱n jiök in lual. My dear brother. Ji̱n jiök in lual. Yɛn ɛ gar guur ni Makal Kuɔl näk yɛn a. Ŋäcni ɛ gɔaa wee ca ji̱ mi naŋ ro̱l Bar Kadhal kɛnɛ rɛy Buɔɔr. Kä ci bi wä buli. Ci bi wä buli. Bi duɔ̱ɔ̱r rɛy lɔɔkä mi naŋ. Ɛ bi kuɔ wini. Ɛ wini bi wä thi̱n. An puɔ̱nydɛ ɛn dhɔr ɛnɔni cɔal kɛ Pieri ci rɔ bi nyɔk nyuur thi̱n. A lar ji̱n i̱ gɔaa. Gaat ciɛn jaak ti kɔn ɛ lomɛ ti näk in tämɛ. Ciɛ gaat ciɛn da̱k ti kɔn ɛ lomɛ ti näk in. Ŋäc nɛy kɛ. Mɛ wä ciɛn da̱k wä biɛt ɛ bɛ kän cikɛ ruac bi nɛy i̱ ɛ post kɔn nyan dɔw pali. Kɛ yinɛ ileny kɛ di̱i̱l. A lar ji̱n i̱ gɔaa. Bi nɛy i̱ ɛ post kɔn nyan dɔw pali. Ŋäc nɛy kɛ mäni gaat ti kɔn ɛ yɛni. Mäni diaal ɛ kɔn ɛ lomɛ ma dɔŋ diaal ɛ kɔn ɛ na̱a̱kɛ. Kɛ duɔ̱ŋ gaan kiɛn. Ciɛ tɛk kɛ gat mi dee wä jiök gua̱n mi dan ɛ tɛɛr kɛ jiɛn ko̱r kɛn tha̱a̱ŋ di̱t ni diaal bar ŋuan rɛ jäl kɛ ja̱liɛn. Tha̱a̱ŋ di̱t ni diaal jäl kɛ ja̱liɛn. Rɛy lɔɔkä mi naan kɛɛliw bar kɛn rɔɔdiɛn kɛɛl kɛ kuakiɛn kɛ gaatkiɛn. Ram mi ci ja̱l luŋ a jɛn ɛ cia bä na yɛn ɛ Makal Kuɔl. Dee kulɛ wä jɛn in tämɛ wä kɛn tekɛ kɛ mäc ti tekɛ kɛ. Cum ni rɔɔdɛ wurɛ. A lar jɛn i̱ gɔaa. Nyɛ thuay ɛ ci waŋɛ, nyɛ thuay gan ya cua, nyɛ thuay waŋɛ ti thi̱n. Buɔc mi cua ji̱th ɛ kɔn gɔp kɔ dama ɛ cur rɔɔdɛ bar ci ko̱r diɛn mëë tɛɛrɛ ilɔkä. Ji̱n buɔc in car. Ŋäc kɔn rɔɔdan kɔn gaat di nääc gat mi la tɛɛr ko̱r bɛ te waŋ ko̱r ŋa̱c kɛ jɛ. Jɛn ji̱n wur kɛn la lar ɛ ɣöö cuarɛ jakä ɣɔam kɛ mi yɛ tɛɛr ko̱r mi yi tuɔɔk bi waŋ in a diet cuarɛ jakä ɣɔam kɛ ɣɔam a puɔ̱nydɛ dueer. Jɛn ji̱ ram kɛn a te thi̱n ŋa̱c kɛ ji̱ ci ko̱r diɛn mëë tɛɛr. I̱ bä wäth a walɛ kɛ ɣöö ji̱n kɔw lɔw. My friend, cum ni rɔɔdu. Ka̱n walkun ca̱ŋ a ben a kɛn cia tɛɛr riɛk. A lar yɛn yɛ gɔaa yɛn gaa lɔkä diaal kɔn näk yɛn lɔw. Cɛ bi biɛt. An lɛl ɛmɛ lɛl yɛn ɛmɔ. Cɛ bi biɛt. So ɣän ba kä yɛ yɛn gaat Gatluak kɔ̱kiɛn kɛ ŋa̱c jɛ dhɔr yɛn cuɛ tɛɛk kɛ wuni. Kä ci nɛy luth rɛp bä päl kɔn tha̱a̱ŋ nath kɔ̱kiɛn ci nɛy Gatluak thɔ̱ luth rɛp bä päl. Ba kä yɛ ɣöö gɔ̱a̱rɛ warɛgak. Larɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö cia ruac kɛ jɛ jiɔk lakin cɛ lo̱. Pagur. Muul. Cɛ lo̱ ɣöö bɛ ruacdun bɛ liŋ. Larɛ jɛ naath. Jɛ nan go̱o̱rä bä lar yɛn ɛmɔ la com yɛn gaat Gatluak. Jɛ ŋa jɛ gɔaa ni mɛ a lar yɛn. Ram mi te lɔc a go̱o̱rɛ wä bia ruac lɛ ciɛ. Ko la nyuur amɛ kɛ nyuur. Ca bɛ bam ni dhɔr Gatluak kɛɛliw. Gatluak tɛ man diaal kä tɛ gaat diaal ti wuni. Tha̱a̱ŋkiɛn ka li̱w kɛɛl kä lɔwni. Lakin ti lat kɛ dho̱l cɔal ma nyaŋ rɛy lɔkä cikɛ jiääk. Niɛm pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ciɛ duŋ kärɔɔdiɛn. Ti lätdɛ kä thi̱n rɛy dhɔarädan. Ram mi nyiɛrɛ ba dhɔrɛ wä cua̱th. Ram mi ŋäc yɛ ɣöö ram ɛ tɛk gatdɛ mi bum bɛ wä gɔany. Mi ka̱n gua̱n gatdɛ ka̱n, mi ka̱n puɔ̱nydɛ ka̱n jiɛ. Mi ka̱n puɔ̱ny gatdɛ ka̱n, puɔ̱ny ran ka̱n jiɛ. Bi ma nyaŋ ba gua̱n ran wä jakä yian kä jiɛ. A ci puɔ̱c. Nɛ wä na kɛ muɔ̱ɔ̱r ji̱ la Gatluak thɔ̱ na näk kɛ cien Gatluak ciɛ puɔ̱ny cien. Gatluak ciɛ puɔ̱ny cien mi cɛ wä lätdɛ duɔ̱r rial cuɛ la lätdɛ jɛ jɔc. Jɛn kualɛ nhɔknɛ jɛ lɔw. Cɛ rɛ kɛ ram mi ci PhD ka̱m raar kä kän a gɔ̱a̱r kɛ ɣöö jɛ lenyɛ kɛ ma ram mi ci gɔ̱a̱r kɛ ŋäc ŋuan. Cäŋɛ li̱w kɛ go̱o̱run gat Gatluak cua pa̱a̱r nɛy diaal kɛɛliw. Cɛ la cɛ dee lɔ tɛ kuɛ Gatluak thɔ̱ mi lar jɛ today. Itɛ nɛy ti gɔnyɛ. Ca yɛ ma rɛy bɔw. Ŋän cɛ bä ruac kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Kɛ ma bo̱o̱th dhɔl ɛ ɣäm. Thil mi dee mi lat kɛ jɛ cɛ mi thok ri ca dee mi lɛp kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Duŋdɛ ɣöö lia̱a̱n ɛn ci ma bo̱o̱th dhɔl lat. Ciekɛ dan ɛn yɛn gat ji̱ dee nɛ mi kui̱r kä social media ma ka̱n ɛn yɛn ɛ kɔ̱kiɛn. Ciekɛ dan ɛn nakɛ nɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Gatdɛ dan ɛ kui̱r ji̱ ciekɛ dan ɛ kui̱r nɛn ɛmɛ ca man kulɛ na. Dhɔr mi cɔal kɛ Laŋkɛn. Na ma bo̱o̱th dhɔr. Kän dhɔr nan cɔal kɛ Laŋkɛn cia nɛn ci dak kɛ dak nan ca duel wal nan la duel wal rom nath. Komi nan jɛn ti lɔkä. Ci nɛy ti bo̱o̱r a lat ca lat ɛlɔ̱ŋ. Duel wal nan ca lat ɛlɔ̱ŋ. Jɛn duel wal nan moc dɔɔŋ, moc lɔw kɛ dɔɔŋ. Kɛ dɔɔŋ di kual bä na wal ɛ ma kal kuɔl ti. Tëkɛ kɛ jɛn duel wal dan. Mi cɛ raan cɛ moc kɛ juey ba wurä kä kɛ gal ba naŋ kä Laŋkɛn bɛ luny jɔw cɛ tëk. Ciɛ dhɔr mi dee däk gat mi cɔal kɛ gat lɔkä. A cäŋ bɛ ni rol mɔr. Ciɛ dee däk jɛ. Lakin ci wur mi cɔal kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Ci wur mi cɔal kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Thiɛ bɛ dä. Kä ka̱n ko̱r ɛ tɛr kɛn lo̱k a lɔ̱ŋ ɛ wä ka̱n ko̱r ɛ tɛr. Laŋkɛn ka̱n ko̱r ɛ tɛr. Kɛ gua̱a̱th ɛ danɛ cɛ kulɛ ŋa̱c kun a dieel kɛ tɛɛt kɛnɛ bul. Cuɛ rɔ kulɛ kuël cäŋ. Cuɛ rɔ kulɛ bä yuɔt kɛ gua̱a̱th mi duŋ ti te gaat kɔɔr juri. Kun a la wee luc na jɔw cua bɛ jiɛ. Cɛ dhɔr cɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ɛ lia̱a̱ min tekɛ jɛ nɛn yɛ ro̱l ɛ ca kual kual yɛ ro̱l dɔam i̱ kual. Bä kä ŋɔk kä mi̱th lɔɔkä ti kɔn ca ro̱l ɛ jakä kual kual ama bo̱o̱th dhɔl. Kɛ ni diaal ti man a karkiɛn rɛy mɔ lualɛ dan ca bi nyɔɔkɛn. Cɛ dee ruac bath ni kɔŋ a jɛ ka̱n a puɔt kɛ. Ni ɛ Laŋkɛn ɣöö bi tin diaal kɔn bi wä riey nhial bä. Riey diɛn a jɛn ɛ dan ɛ waŋ duel wal. Cua dho̱r kɔ̱kiɛn mäni dukani mäni duel gɔ̱rä. Tin di̱t kɔn ca lat kä Laŋkɛn. Cu gal Laŋkɛn kulɛ ben cua rɔ kulɛ kuëë rɛy. Gat kɛ to̱l ciɛk kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Bol Makuëëc kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Cua dhɔl bɛ dääk kɛnɛ thilɛ gat jäŋä mi te rɛydiɛn, thilɛ gat tɛtdä. Kä thilɛ gat jäŋä. Kä thilɛ gat bulä. Cu kɛnɛ kulɛ bä dääk kɛn kɛ ɣöö ca kɛ kɔc ja̱a̱ŋ. Thilɛ ko̱r mi ca tɛr kä Laŋken. Duŋ mi ca tɛr ɛn ko̱r, ca tɛr ɛn ko̱r ɛn ga̱ri ci riwdiɛn rat cikɛ dee ŋuɔ̱t kɛ mɛ läkɛ. Thilɛ ko̱r mi ca tɛr jɛn kɛl bec kɛ lɔcdä lɔ̱ŋ jɛn la lo̱kä. Kɔ ŋa̱c jɛ mi cikɛ rom kɛ gaat maar ca gaat maar pi̱th ɛ kɛn dee nɛn ɛ kɛn i̱ waŋdiɛn juaydɛ kɔn dee kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Tha̱a̱ŋ dho̱r diaal ɛ kɔn ɛ cikɛ rom kɛ ji̱kiɛn cie mi tɛk kä Walgak ɛnan. Mi ca waŋ ɛ Walgak ɛnan ci lɔcdɛ jiɛk thi̱n. Mi ca dee thi̱n ɛ Walgak. Tɛ tuur. Ca kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ juaydɛ kɔn. Cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn jiɔni yɛ wä yɛn. Ti̱ti̱ tekɛ kä history canɛ kɛ bä pa̱r wee. Kä kɔn nɛy ti̱ti̱ ti la but yɛn kɛ läm ni kɔ ti ci nɛy bi li̱w. Cäŋ wä nɛy li̱w bä kɛn video ti̱ti̱ ca kɛ lɛl. Ci nɛy kɛ bany raar. Ca kɛ download. Ŋuɔ̱t is still tomorrow ba kä la ba kä nyɔk kɛ ma ba kä repost. Bi raan kɛ la wä ji̱ thi̱n. Kä tɛk kɛ gaat ti a piny ti guɛy kɛ nɛy kɛn tämɛ ca kɛ ku thoŋ gɔ̱r kä piny ti lat kɛ rɔ̱diɛn. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn guɛr wä ba lar kɔn. Kä yi gua̱a̱th cɛ bä kui̱ kɔ banɛ rɔ̱dan lar thuɔ̱k. Ko̱r nan tekä Nasir ɛn tekä Wulaŋ. Yɛn gaat Bul Bɛk. Ka ben na la ɣöö ce̱tkɛ mi ciaŋ a i̱ ɣöö ti kɔn tekä Nasir ca kä jiö jɛn kuäär yɛn wi̱i̱ a ko̱r. But kan ŋa̱cni ti tekä ba lieti. Thilɛ bi yɛ tiam ba. Kɛ kɛn tëë kɔn nyieny kɛ yɛ kɔn tëë kɔn tëë nyieny kɛ yɛ. Tekɛ yɛ cuŋä a jɛn mi cɔal a Agwelek. Kɛn a Bucok. Kɛ kɛn nyɔk kɛ nɔŋɔ kɔn rɛy dɛ puɔ̱nydɛ min di̱i̱t kɛɛliw jɛn ca naŋ rɛy lɔkä. Dee in di̱i̱t ca ŋee kɛɛliw jɛn ca naŋ rɛy lɔkä. Ca yɛ bi tiamɛ kɛn ŋa̱cɛ jɛ bia lat diɛn bia lat. Lakin tëë gaat. Tëë gaat wuɔyɛ kɛ. So ti̱ti̱ kɛn kɔn go̱rɛ ba kam kɔn go̱rɛ idhɔar kä Jubɛ. Cɛ riɛɛr ala Kuoth wei tëë ti lat rɛy bɛ. But cɛ bi ruac thi̱n tɛm. Ni ɣöö Makal i̱ wa cɛ wä kä Jubɛ. Kɛ ɣöö ca cɔl i̱ jiɔk. An yɛn Bul diaal kɔn i̱ ku yɛn a gua̱a̱th. Makal i̱ jiɔk. Uncle Makal i̱ ji̱n jiɔk gua̱a̱th ti̱ti̱n. Ɛ ji̱n jiɔk mani gaatku kɛ jiɔk. Mani mänku ti kɔn a tɔy kɛ ji̱ ti yi dap gaat kɛ jiɔk kɛɛl kɛ ji̱. Yɛn diaal ɛ yɛn family jiɔk. Okay. Kɛ yɛn family jiɔk mani gaatku. Mani mänku kɛ diaal kɛ jiɔk kɛ ɣöö ciek mi näk nɛɛkɛ do̱ru. Cɔwdu mi näk ɛ do̱r. Ŋän dee ba raar kä social media mɛ. Dee rɔɔdɛ ba kam nuɔ̱ɔ̱ri dee nuɔ̱ɔ̱ri jiɔk kapä nɛy kɔn ɛ gaat ɛ känɛ ŋän ɛnä. Dee lar yɛ tɛ kɛɛl jɛ kä dee gua̱r jiɔk ba da̱k kä jɛ wur mɛ. Ŋän nyaam ɛ cɔal i̱ Nyandɔɔ Palɛ. Dee ba raar min bit kɛ mänku thil mi lat kɛ kɛn. Luɔm mi dɔɔŋ. Ci thuɔ̱k kɛ luɔmdiɛn bikɛ nä. Ci dhɔr nan cɔal i̱ dhɔr i̱ ci nöŋ cien. Rɔɔdɛ kɛl ɛ ji̱n jiɔk kɛɛl mänä gaatku kɛ yɛn jiɔk. Family kɛɛl liw ɛ family jiɔk. An bi li̱w ala jiɔk. Ji̱n Ja̱ŋ Bul. Yɛn ɛ tɛt ɛnan cɔal i̱ Gat Ko̱r Gat Luaak. Tɛt cieŋ ɣɔn nyaa. Ala gar nyiman dämɛ thuk gar inyɛ wat i̱ cieŋ töön i̱ wurɛ mi kuäär bɔk ɛnan cɔal i̱ ŋa̱t ikä. Cɔal i̱ di. Dämɛ thuk gar inyɛ wat dämɛ wä maarɛ kɛ lɔw. Ɛn Gat Ko̱r Gat Luaak. Ɛ jɛn wur bäär ciw ciw nan cɔal i̱ mi tekɛ käär i̱ ci wä wärɛ ja̱a̱n cɔal i̱ di cɛ cuɛ rɛ päl wi̱i̱ la päl i̱ cuɛ rɛ rui̱ koc cä nyin kɛ lɔ. I hate him. Wur nan cɔal i̱ Kuɔn Cɔal Lual ɛ jɛn maar kulɛ maar kɛ kɛ. A gar nyiman dämɛ thuk gar inyɛ wat i̱ töön i̱ cieŋ töön i̱ Kuɔn Cɔal Lual. Jɛn maar maar jɛ kɛ lɔw. Cikɛ maar kɛnɛ cieŋ ɣɔl nyaŋ lakin ɛ ja̱ŋ cieŋ ɣɔl nyaŋ ɛ tɛt. Däman wä luɔc. Wä ni tɛt Gat Ko̱r Gat Luaak. Kä mani ɛn guuthu. Ni wur nan cɔal kɛ Ŋuɛn Ŋuɛn Cay. Thil la kɔ kaar mi cɔal i̱ Cay. Bi Cay ni loc ni rɔl Cay ni. Gat kɛ To̱r Ciɛk Cay yɛ kuɔ ci To̱r Ciɛk ŋa. Yɛn ja̱ŋ diaal kɔn cia rɔ̱dun jɛ. Näk yɛn lɔw. Gɔaa cop kui̱dun. Thank you so much. Bä rɔɔdɛ ku gara irun. Thilɛ news ti bä nööŋ. Ɛ cäŋ report dä mi ŋäc jɛ tɛkɛ mi ci lat kɛ kui̱ kä ti kɔn lät kɔn kɛ. Bi rɔɔdɛ bä liŋ run kä ce̱tkɛ mɛ ca lar yɛ wee ci ji̱ mɔ mɛn ɛ lar. Wee ci ji̱ mɔ mɛn ɛ lar wee ca ciö na ca kɛ ben. Ca ciö ran bi lat in full. Ba jɛ la lat kɛ ciötdu, your first name, cäŋ ci rɔɔdu gɔ̱r kɛ Christian name, ba lar jɛ kɛn pek yio̱o̱niku kɛn kɔn ba lat. Rieth ɔ nɛn la lat mi nɛ mɛ ci nɛy ti ŋuan kɛn ci kɛn lar ŋä ca ŋä jiö cɛ gɔaa. Ɛn ŋa̱c jɛ puc gɔaa cɛ gɔaa dee ciöt na dee kɛ cɔl, lakin yio̱w thilɛ kɛ thuɔ̱k. Yio̱w thilɛ kɛ dhamanɛ. Mɛ la yɛn anɛ la ba raar kä bä kɛ bɛ cualɔ. La jɔalä kɛ kɛ thiec kɛ nɛy diaal. La cualä kɛ kööp ba kulɛ ŋa̱c kä mäni yɛn nɛy ti kɔn kui̱ yɛn mi lɛ rɔɔdɛ bia ŋa̱c ɣöö pan rɛy jiŋ lat kɛ ɛ Nuer.tv tëë kɛ kuak da̱a̱n diet ci ben thi̱n. Kɛ dɔ̱ŋ diɛ ŋɔaa diɛ kɛ go̱o̱r kɛ ciöt, kɛ ciötdun kɛ dɔ̱ŋ cikɛ dee wä cuk gua̱diɛ. Mi nɔŋ diɛn bä kɛn ji̱ kä ŋɔaani ba ŋa̱c kɛn ɣöö cä kɛ la̱r ɛ jam. Amäni gua̱n an a wä ŋɔaani thi̱n ŋa̱c kɛ jɛ kɛn a jɛ ri̱th ɔn lat ɛn ɛmɔ, lakin tɛmɛ ci ben tuɔɔk. Kɛ ɣöö man nɛy kɔn ɛ muktabɛ nɛmɛ. Ci muktabɛ lar ɛ ɣöö ba la lat kɛn ciötdɛ nhiam. Mi ciötdɛ tuɔɔk kɛ nya bɛ pen yɛ kä nya mɔ ca ciöt guur bi mat thi̱n. Mi ciötdɛ tuɔɔk kɛ sɛɛrɛ bɛ pen yɛ kä sɛɛrɛ nɔmɔ ca ciötdu bi nɔŋ diɛn ca mat thi̱n. Mi ji̱n Mary, mi ji̱n Peter, mi ji̱n Stephen kɛn diaal tɔ̱tɔ̱ ba kä lat ɛnɔ. Irun ɛ cäŋ report dä go̱o̱r ɣöö kɔn diaal banɛ ta̱a̱ ni̱n kɔn diaal banɛ rɔ̱dan bɛ li̱eŋ ram mi ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ lat. Banɛ bɛ li̱eŋ. An ci lɔcdɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ mi lät yɛn ɛ yɛn Nuääri ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ wec gua̱a̱r. Tɛɛth lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ ko la cualɛ yɛ. Cualɛ yɛ ɣöö bia lanɛ nɛmɛ. Kä latdä nana latdä. Latdä number mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. La yɛn ɛ wä ben bia lätkun tekɛ yɛ bia kä päl makä jɛ nɔmɔ. Nyuth yɛn ɛ ŋäk ɣöö ti latdä ŋän cäŋ cut puɔ̱nydä thi̱n. Jɛ la yɛn anɛ la luɔyɛ rɔɔdä bä teni thi̱n cä i̱ gɔ̱rä ba päl ko̱ ŋa̱c jɛ lät kɔn kɛɛl. Ti ri lät kɔn kɛ ti lät kɔn kɛ kɛɛl ŋa̱c jɛ latdä kɛɛl kä do̱r. So thank you so much. Ci rɔ yɛ tɛk run cäŋ report kä kɔn yɛn latdä ti ci yɛn gaat Gatluak go̱rɛ jɛ wɔy rɔ rɛy kä mɛ lath kä yɛ thi̱n. Kɛ bi report bɛ bä raadä a wä gaat Gatluak thɔɔk ka̱n dakä na rɛy lɔɔkä nɛ. Mi cia ruac kɛ jɛ mɛ yal ma nyaŋ kä cɛ yɛ go̱r ɣöö jɛn ɛ bɛ ruacdun bɛ liɛm gɔ̱rɛ warɛga. Yɛn gaat Gatluak kɔ̱kiɛn cuŋ kɛɛl kɛ Nuääri. Gɔ̱rɛ warɛga kɛ ciöt guurun kɛnɛ ciötdun. A dhɔr Gatluak ca ŋuɛth kä te yɛn tin yɛn tha̱a̱ŋ wun kɔ̱kiɛn. Thank you so much. Bye for now. Nɔ a yɛn diaal pua̱a̱r ban däk piny.